Bilanss on raamatupidamise aastaaruande osa, mis kajastab ettevõtte finantsseisundit mingi kindla kuupäeva seisuga. Seda peegeldab bilansi valem, aktiva ehk varad võrdub passivaga ehk kohustuste ja oma kapitaliga. Võrdus tuleneb sellest, et ettevõtte varasid näidatakse kahes seisukohast lähtuvalt. Ühelt poolt nende paigutuse järgi ja teiselt poolt finantseerimise allikate järgi. Kui ettevõtte saab näiteks panga laenu, siis see laen näidatakse varades rahal ja kohustustes laenuna. Iga majandustehing muudab bilansikirjete koosseisu, võib muuta bilansi summat, võib jätta selle samaks, aga alati jääb püsima võrdus, aktiva võrdub passivaga. Ettevõtte varad jagunevad käibevaradeks ja põhivaradeks. Kohustused jagunevad lühiajalisteks kohustusteks ja pikaajalisteks kohustusteks. Ja oma kapital näitab omanike paigutuse suurust, seal hulgas ka jaotamata kasumit. OÜX näidisbilansist võib välja lugeda, et ettevõtte varasid on kokku 60 000 euro eest, nendest käibevarasid 35 000 ja põhivarasid 25 000 euro eest. Varade finantseerimise allikatest moodustavad võõrvahendid 30 000 eurot ja omavahendid 30 000 eurot. Sellist finantseerimise struktuuri, kus võõrvahendite osakaal on 50% ja omakapitali osakaal 50%, võib lugeda väga heaks. Ettevõtte likviidsust ehk maksevõimet saab antud juhul arvestada väga üldistatult, ehk maksevõime kordaja järgi. Selle näitajaga mõõdetakse käibevarade piisavust lühiajaliste kohustuste katteks. OÜX maksevõime kordaja tuleb 1,4. Üldtunnustatud normide järgi saab seda näitajat lugeda veidi nõrgaks, aga kui ettevõtte käibevarade koosseisus puuduvad varud, siis on tema käibevarad kõik likviidsed ja see näitaja on väga hea. Muidugi jääb antud näitajatest väheseks, et teha bilansi järgi finantsanalüüsi. Rohkem informatsiooni annab bilansi osade ja kirjende liigendatus. Bilansi kirjete kohta saab informatsiooni raamatupidamise toimkonna juhendist number 2. Alustav ettevõtja peab teadma, et äriseadustikuga on kehtestatud kohustuslik nõue oma kapitalile. Näiteks osaühingul peab oma kapital olema vähemalt miinimum osa kapitali suuruses või pool ettevõtte osa kapitalist, kui see pool ületab osa kapitali miinimumi. Näidisbilansi oma kapital jaguneb järgmiselt. Osa kapital on 10 000. Jaotamata kasum on 20 000 ja kokku oma kapital on 30 000. Selle ettevõtte pool osa kapitalist on 5 000, järelikult tema oma kapital peab olema vähemalt 5 000 eurot. Antud nõue on täidetud, kuna selle ettevõtte oma kapital on kokku 30 000 eurot.